O hayungo o sengchar saboni kepal borok rijak saboni kepal bo thaio sogui thabo ba wngno logi song thabo ba wngno hajani thabo ba wngno fikung o tongthok hapar sia angle mungsa nungno sadi tamo kubui tamo tatal nungno phunukdi o lama kaham o lama hamya nungno sadi obosi kaham obosi hamya o naithok sungsar o haparo anile tamo jaya wngwi bukha kuar bai tini logi riwi tongmani bukhano tini methep narokmanliya paithago ani naharmung tamo ba wngno paithago ang buini hai khanama haide tini wngmani nangno sak de suicide haya kheba sak de langma chonani bukhago mathangno o naithok hapar o sengchar nungde ano tamo khlaikha ang siliya mungsa nungno phunuk sidiano lama